Punta 'e billeta a su nou ordini mondiali. Eis fatu tropu dannus. Immoi est arribau su momentu de torrai a ponni is cosas a postu. Si fadeus sciri ca s'antiga civiltadi sarda at giai fromau in antigoriu s'originali ordini mondiali, ca lassat sa genti libera e s'umanidadi in viaxi po su progressu. Abetaus de osatrus pentimentu, abetaus chi bengiais a pigai ordini da nosu. Benei, benei osatrus chi no cumprendeis is prendas de is antigus sardus berus, de is antigus sciardanas, prendas chi osatrus no eis a tenni mai poita seis scrempiaus de Deus. Eis copiau mabi is simbulus de is sardus, ca funt meda prus fortis de is chi teneis osatrus poita ca funt meda prus antigus. S'eus lassau fai fintzas tropu. Immoi ca eis cumprendiu ca sa punta de sa piramidi no at a benni mai fata, benei a pigai ordini da nosu. Poneisì a su servìtziu de sa civiltadi prus antiga e prus forti. Eis giogau fintzas tropu, eis giogau mabi, eis giogau cun disonori e malignidadi. Su domìniu de su mabi acabat innoi. Su solu, beru, òrdini mondiali de sa genti lìbera e soberana est nàsciu in Sardigna, meda millènnius agou. Dogna nou òrdini mondiali est unu scimpròriu, una pòbera imitatzioni de s'originali òrdini mondiali de is sardus lìberus.